Mae wedi bod yn 17 mlynedd ers i mi adael fy nghamdriniwr. Ro'n i'n briod a dyn oedd nid yn unig yn fy esgeuluso, ond a wnaeth fy argyhoeddi'n systematig nad oedd unrhyw un yn fy hoffi mewn gwirionedd, ei bod yn fy ngoddef ei fwyn a fy mod yn embaras dwfn a fy mai i oedd y cyfan yr oedd yn meddwl felly. Fel Cristion, roeddwn i'n teimlo fy mod i wedi gwneud fy ngwely ac roedd angen i mi orwedd ynddo. Roedd angen i mi ymdrechu'n galetach a bod yn well gwraig. Roedd fy myd yn lle anrhefnus lle nad oedd gen i unrhyw syniad beth oedd yn wir pellach. Pan ddechreuodd y trais, roedd bron yn rhyddhad. Roedd yn gwybod beth oedd hynny. O'r diwedd, roeddwn i'n teimlo gallwn adael i amddiffyn fy hun a fy mhlant. Mae'n anodd dod yn ôl o doredigrwydd hynny, ond y gwir yw, nawr mae gen i hunllefau o bryd i'w gilydd, a gallaf fod yn ansicr, ond wrth i mi eistedd ac ysgrifennu, mae hyn yn teimlo fel stori rhywun arall. Nid naratif y mywyd mwyach, mae wedi fy siapio i mewn i bwy ydw i, ond rydw i'n fwy na fy ngorffennol. Rwy'n byw mewn rhyddid. Mae Duw wedi bod yn hynod raslon. Roedd y eglwys yn ymgodymu a'i diwinyddiaeth, ond yn gwybod ei bod yn fy ngharu ac yn ei ddangos. Fe wnaeth un cwpl fy helpu i ddurno'r tŷ y gwnes i'r rentu. Fe wnaeth un arall ddatrys yr ardd. Prynodd un ddynes arbedodd anrheg newydd i mi bob mis, ysgydwr halen a phupur, set o foldiau cymysgu a fas. Mae gen i nhw o hyd. Mae nhw'n fatgoffa o'r cariad y cefais fy ddangos pan oedd ei angen arnaf fwyaf. Nid oedd yn gwybod y ble byddwn wedi bod hebddo. Rwy'n gwybod pa mor ffodus ydw i fod wedi cael cefnogaeth o'r fath. Nid dyna'r stori i gynifer o ferched. Fy eglwys oedd llaw a thraed Duw i mi, yn dangos i mi roedd gen i werth. Cymerodd amser hir, ond rhoddodd Duw ddarnau fy nghalon yn ôl at ei gilydd yn ysgafn. Nid oedd yn byw mewn ofn mwyach, rwy wrth fy modd ac rwy'n ei wybod. Y mae'r wybodaeth hon yn rhy rhyfedd i mi, y mae'n rhy uchel i mi ei chyrraedd. Fe danseiliodd y camdriniaeth a dderbyniodd Rachel a'i hunanhyder. Fe gwnaeth iddi gredu nad oedd unrhyw un yn ei hoffi a bod unrhyw arwydd o garedigrwydd tuag ati yn deillio'r ffaith yr oedd pobl yn ei hoffi ac nid oherwydd ei bod yn ei hoffi hi. Pan ddechreuodd y trais, fe ddywedodd Rachel ei fod bron yn rhyddhad iddi oherwydd bod y cam-drin corfforol yn rhywbeth yr oedd hi'n gallu ei deimlo. Roedd yn real, yn hytrach na bod hi'n ei ddychmygu. Unwaith yr oedd hi'n gallu dal gafael ar rhywbeth a oedd yn bendant ac yn wir, fe sylweddolodd hi bod yn rhaid iddi ei adael am ei diogelwch ei hun a diogelwch ei phlant, ac fe lwyddodd hi ddod o hyd i ryddid. Mae hi nawr yn byw mewn lle newydd gyda ffrindiau triw, a'i caredigrwydd tyner, a'i cariad diamod, ac fel mae hi'n dweud, roedd Duw yn gallu dangos iddi yn union pwy ydy hi. Rhoddodd hyn iddi yr hunanwybodaeth a'r cariad yr oedd ei chamdriniwr wedi gweithio mor galed a'i ddwyn oddi wrthi. Arglwydd bywyd. Tywys ein geiriau a'n gweithredoedd tuag at eraill, fel y gallwn bob amser weithredu gyda charedigrwydd a gofal diamod. Rhoad oedd thineb i ni adeiladu hunan gred pobl eraill, yn hytrach na'i ddinistrio. Helpa ni gofleidio delwedd Duw sydd ym mhawb yr ydym yn ei cyfarfod. Amen.